200 g keksa, samljeti, ja sam koristio petit kekse, ali generalno mogu bilo koji. Prstohvat soli, po želji kao opcija vanil šećer. 2 jaja, 2 decilitra hladnog mlijeka i 2 decilitra hladne vode. Ja sam stavio kiselu ili mineralnu vodu, ali ako nemate možete staviti i običnu. Po želji kao opcija, 1 mala žličica ruma. Podijeliti na 2 jednaka dijela. Pet grama kakao praha za kolače. Podesiti srednje jaku temperaturu. Odvojiti malo suncokretovog ulja, par žlica. Vruću tavu premazati sa malo ulja. Dodati pola svijetle smjesi. Ponovo premazati s malo ulja, pa dodati preostalu polovicu svijetle smjesi. Peći 2,5 minute s jedne i minutu sa druge strane. Ponoviti isti postupak i sa preostalom tamnom smjesom. Mikser je dobro ohladiti u dubokom zamrzavanju svega nekoliko minuta. Ispast će bolji šlag. 2 decilitra vrhnje za šlag, već je zašećereno. Mora biti hladno iz hladnjaka. Ali sada odvojiti pola decilitra, odnosno samo 50 ml. A preostalih 1,5 decilitar miksati najvećom brzinom 1,5 do 2 minute. Sto grama lješnjak čoko namaza. Mala brzina, samo minutu da se sve sjedini. Dodati 1/3 kreme, ponoviti postupak sa preostale 2/3 kreme. Za kraj ide prazna palačinka, odnosno keksočinka. Onih 50 ml vrhnje za šlag koje ste odvojili. Zakuhati, pa maknuti s vatre. 150 grama bijele čokolade za kuhanje ili kuverture. Otopiti i ostaviti 2-3 minute da se ohladi. Spremiti 15-20 minuta u hladnjak, a u međuvremenu narezati naranče ili mandarine. Po želji dodati neki preljev. Ja sam stavio preljev od jagode, ali može bilo koji, ili još čokolade. Ispod svakog mog videa pisani recept, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali još preporuka za slične recepte koje ste propustili, a volio bi da ih probate.